Tuni hin nakoma thil khat kahin hetsah kit nom e, athah athah a nahin geldoh kit thei dingin kahin seidoh nom in ahi. Ihinkho uva hin mihem tampin akihekhen theilou jeh chu ipi ham tile, avat nalai je, khongai jin ti hi toh, ahilouleh ngaipoi ti hi mihem tampin akihekhen thei poi. Nangma chun chapang khat koma, chapang chun thil khat ahin thum tengle, khongai jin boi, ahilouleh avat jep nalai nati pa chapang chun ama lunggel dan a chu chapang thil hi ama khen them theilou lai ahina chun ngaipoi nati dan hi kilah thei. Hijeh a chun ama chu akap pan in, ama chu alung ahang pan in, ama chu lung anommo pan tan ahi. Ahivangin ngaipoi kiti toh, khongai jin kiti vang khehna lentah anei ti vang isuhmil lou ding kahin ti ahi. Ajeh chu nangma, nang le kei in ilungtup, ilungngaichat, ahilouleh ibol nom pa, lolhinna thei ding pa idel lai a, Pathen nang le kei eidel. Ajeh chu nang le kei hi leiset thil haona, nopsahna ahilouleh lolhinna ding kidel ahin, ahivangin Pathen in nang le kei hi ihinkho hi eidel. Ajeh chu Pathen a ding, Pathen chu hao le neilou, lolhinna chu eipeh nom lou ahipon. Ahivang, hichu chu leiset thil ahin, vangam a ama koma ipohlut thei ding. Amavang ihinkho hi ipohlut thei. Nang le kei ihinkho hi ipohlut thei. Tina chu nang le kei leiset thil lama, lolhinna lam, pachatna lama iboi laitah a Pathen in nang le kei ihinkho a iboi. Nang le kei eisem. Eini ikhonung ding kisem in, Pathen in vang eini eisem ahi ti pa hi suhmil lou ding ahi. Ajeh chu Pathen in eipeh nom ji lou ahipon. Ajeh chu Pathen in nang le kei eisem toh lou ahile kathilpeh ding phattheina kahin peh ding pa hi nang ding alen behseh jeng e. Hiche pa hi nangin nahet khen them, asan ji nathip lou ahile, hiche nangma a dinga Pathen keima lam toh nakikangse na, ahilou keima lama kona nakidalkhin na hithei ahi ti na Pathen in. Ajeh chu haona eipehna a kona Pathen isuhmil thei, lolhinna eipehna a kona Pathen isuhmil thei. Hijeh a chu Pathen in nang le kei ama a tahsanna dettah, ahilouleh ama a kibulphuna dettah inei thei dinga nang le kei eisem ahi. Ajeh chu Pathen in eithilpeh ding pa hi len behseh, phattheina eiboh ding pa hi nang le kei in ama ihet lou a, ihet them jou lou ding chan geiya Pathen phatthei eiboh nom ahi. Hijeh a chu hiche Pathen in ahet jeh a hi phattheina eipeh ding pa hi akhongai soh jeh a, itaona adonbut ding pa hi akhongai soh jeh a, sanga chu nang le kei in ama toh kiguijopna hoitah a inei tengle phatthei eiboh nom jeh. Bible a iga vet na hin Abraham jong chu Pathen in phatthei kaboh ding nahi, namtin jouse mipa kahisah ding ahi, tia Pathen in asei. Ahivang kum 99 a kitepna nei ahitan. Ahivang cha anapeh lou lai. Kum 99 a cha hing lou lai kiti chu mihan mong mong ahitai. Ahivang kum 100 hin Isaac achapa, acha masapen le achanu khah pen chu ahin hing bep seuvin ahi. Hijeh chun Pathen in nang le kei phatthei eiboh nom mama ahi. Ahivanga nang le kei hi ready sa, kigotup sa imlou lai na, tuni chan geiya Pathen phatthei, ama a kona phattheina pa eipeh thei ji lou. Eipeh nom mama jeng. Kacha ipi dinga kei nei nga nga ham? Ipi dinga natao tao ham? Ipi dinga nathum thum ham? Ken nangma kanga nahi. Ken nangma nahung kisem tup ding, nangma nahung kigop tup ding, ti pa chu kanga ahi. Chu nangma nahung kichai chai, nahung kigop tup chai chai le phattheina hi ape ding sa, ahilouleh nang chunga lolhinna, nang ipi phattheina la abung lha ding sa, kigosa kahitai ti Pathen in tuni nikho a nang le kei einga jing jing ahi ti pa joh hi isuhmil lou ding. Hiche Pathen in ajah lou thu ahipon. Hiche nang le kei gontoh sa imlou lai na bou Pathen khongai soh jeh ahi ti pa hi isuhmil lou dingin athah athah in igeldoh ding kahin deisah kit in ahi.